La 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 la. Pinky-on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Good morning po Pilipinas. Tasasando tabi yung kilit yon. Tasasando tabi kilit, ha? Sige daw. Itaas po pa tabi yon. Sige pa. Nyan, gari okay na. Hello, hello. Mic test. Ay, nag-feedback kilit. Nyan. Okay na, very good. Mga tukang, good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Inipan sa inyong abigo sa radyo, si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa GBGB. Good morning po, Legazpi City. Oy, kumusta po sa tuya ng mga senior citizen dyan, tuya tabing mga teachers? Good morning. Na nasa uninterrupted vacation. Ngunyan po nga daw. Kumusta po sa tuya ng mga kababayan na may mga birthday ngunyan? Good morning po sa Indogabo, sa luwas mga tugang, carry bata dyan ang Mega Force Patrol. Sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, kasabay dyan sinda Joshua Bino, Alar Mario, Angel Mustasa, Karen Ala, Jomar Bien, Seringman, mga tugang sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Technical Department, Juna Pulis. Sa Manibela, Boy Matan sa tuyang kasangga, ang mata ng DCGB sa kalsada. Good morning na Pilipinas! Hello, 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 how do you do? Kumusta po sa tuya na ang sa tuya tabi dyan, mga tugang na mga gustong magpaabot ng reaction tabi, mag-text lang sa 0969-088-5548 para po sa satuyang smart subscribers. 0969-088-5548 0966-203-0034. Magandang morning, Legazpi City. Smile, God is good all the time. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Yan. Iba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Nasa linya mga tugangan, mga buena manong bareta. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Buena manong report in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Nasa linya po mga tugang Alar Mario. Buena manong istorya sa pag-aga. 14 makalipas ang alas 5 din morning. Paring Al, good morning. Go ahead. Good morning, pare. Maski kargado, dasok ang trabaho. Ngunyan kan mga taga-gobyerno, lalo sa City Hall kan Legazpi, dapat firme man giraray na kay Smile. Nyan. Yan ang pakioro ni Mayor Isiama Ismael dahil may naraman siya Na? may ibang empleyado Na? na mururosot sa pagtrabaho dahil sa habol oras. Okay. Chismisan si Mayor na si badang empleyado minamururosot na dahil tahabol oras talaga ngunyan ang trabaho ninda. Dahil nga nita nagtitipid baga ang mga opisina ni gobyerno sa epekto ka na paglangkaw ng presyo kan mga produktong petrolyo. Ngunyan na simana, imbes na 4 na daw sa trabaho, sagod Webes, sagod na sana ang trabaho sa aga. Sagod na. Araw ng kagitian sa kagitian. Araw ng kagitingan sa Webes, di ba? Webes, tama. Araw ng kagitingan. Yan. Okay. Araw ng kagitingan sa Webes. Yeah, national. Kaya sagod na sa aga naman. Trabaho kan mga empleyado. Siyempre, lalong dasok ang trabaho nila. Tama. Imbis na sa 4, magiging na sa ng 3. Yes, Kapag Biyernes naman, wala naman. Yes, Kaya, yun na yan. So, parte ka na pagtitipid ka na gobyerno.
long time vacation naman. Yung man ang After sa aga. Sa bagay na ta magparamurusot nga, maugbaon nga ni. Sa bagay, ang problema dyan pa dito, compressed so dapat trabahoon. Ayo, dasok. Dasok man ang kaya medyo Kargado, sa ibang murusot. Kung yan ka sa gobyerno, yun na yan dapat. Ayun na yan. Sabi nga ni kan alkalde, Yan. nagsuldo kaya kita para sa tawo o alin sa tawo ang buwis. Oo. Kaya dapat permisan ng nagka-smile. Yan. Dapat lang kung medyo maski anong problema sa buhay, magtaka-ulok tayo ka sa public service. Wala Hindi ka nga pwedeng nito. murusot dyan. Tama man. Ka naka-morning Wala nga hirit. nito, Pag naka-morning hirit ka, dapat magayon. nakangirit. Di ba? Wala nga rin sa mga magayon, sa mga gwapo, tapag maski magmurosot, dahil malis siyang maray. Di ka man kaya ki mga magayonon budak gwapuhon na maski nakamurusot. Gari maski naka normal ang pandog, gari nakamurusot. Yung nga ni, ilalo na kung makanos ka, tapos murosot ka ba? Okay. Doon na ang problema tagaan. Latusun ta. Eh, Diyos. Dahil man Siyempre, kita mabubuti makanos kita ng aldaw. Puron magayon, dahil man kita araw ka. Sa bagay, kita baga. Sa mata kan Diyos, pantay-pantay ang tao. Dahil makanos, dahil magayon, pantay-pantay. Ang pagiling sa tuya kan pala Diyos. Tama. Pero ang pagiling sa tuya kan Ang kapwa, kapwata, bako para. makanos. Ang paggiling sa tuya, ang kapwata, mapanghusga. Sa mata kan Diyos, Yes. pantay-pantay kita, magayon, dahil magayon, dahil makanos, Tama. pantay-pantay. Pero sa mata kan tao, makanos kita. Dalo ko naging sintro ka kan chismis, makanos ka. Okay. Anyway, tabi, bade, yan na informasyon. Pag Romdom, alkalde, na always smile sa Yes. kita. Yes. Aha. Yan report, Alarmario, CCTV. Salamat paringal sa report. Hali po dyan sa Alawais. Basta morning. Henry M. Ulitin mo nga, girl. Ulitin mo, girl. Basta Morning, Henry M. Yan, ha? Alright. Tama nga. Pero may dapat, maski may problema, magtaga-ulok, ha? Mapagalon pag dahil po nakaulok. Mientras tanto, Karen Alana sa linyas, 5:20 na. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Aprobado na kan sanggunian panlalawigan kan Albay an appointment ni bagong APSIMO Chief Bobby Cristobal as in Provincial Education Department Head Dr. Jeremy Cruz. Matapos ining maging unanimously approved sa indang appointment bilang mga full-fledged department head sa 10 mga board member na presente sa session regular kahapon. Yes, ang nakuha kay ni hali kay board member Brian Arandia, board member Attorney Melissa Abadesa, board member Sheena Honorubia de la Cruz, board member Glenn Casulya, board member Harold Imperial, board member Gio Ongbungao, board member Das Maronilla, board member Manny Ribaya, board member Patty Gonzales Alsua, at in ex-officio board member Matthew Gamboa. Ang pagkaka-aprobar sa bagong pamayukan APSEMO, resulta kan pagrepaso as in pagtiwala kan sanggunian sa kwalifikasyon ni dating Vice Mayor Cristobal Canligasti, gikan sa disaster management, pagmobilisar asin aktibar kan mga persona sa oras kan kalamidad bilang dati mananaging kapitan sa Barangay Rawis asin nakapagsairaro man sa mga serye ni incident management course kan ini dati pang opisyal sa Sagad ang pagkaka-aprobar man kay Dr. Jeremy Cruz iyo ang dakulang eksperyensya sa sektor kan edukasyon bilang sarong maestro, naging principal, executive staff sa DepEd, bagay na nagtao kumpiyansa sa mga board member na mas matatawan atensyon kang maestro ang mga problema asin proyekto kan opisina sa sektor kan edukasyon sa Arbay. Kaya ngunyan, opisyal ng may mga department head an APSEMO asin Provincial Education Department tusog iyan sa appointment ni Governor Noel Rosal asin sa approval kan sanggunian panlalawigan kan Albay. Okay. Pero yan, di ba ipapadara pa iyan sa Civil Service Commission? Yes, tabi VP Henry. Okay. Ayan, ang report concurred na newly appointed
department head kan gobyerno provincial kan Albay. Mhm. Karan ala, DCGD. Salamat Karen sa concurrence mga tugang kan sangguniang panlalawigan sa kay dating Vice Mayor Bobby Cristobal. Na-interview ta kan si Governor Rosal. Kung nata pinili niya yan, ang apod sabi niya nasa local chief executive yan sa irarong mapigapod na trust and confidence. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Thank you, thank you, thank you. Nasa linya man, mga tugang, Angel Mostasa sa dagdag na report. Good morning, Angel. Good morning po, VP. Good morning, Angel. Good morning po, VP. Okay man po. Okay. Go ahead. Sa mga dugang tapang Bareta, VP Henry, sarong 60 anyos, nahaloy ng pigahanap asin piga ko consider na most wanted person na pigagampang na kasong attempted murder ang naarestar kang kapilusan kaligas sa PNP matapos ang halos 39 taon niyang pagtatago. Tigmidbid VP Henry ang akusado na si alias Bitoy, residente kan Barangay Biga, Legazpi City, kung sa inbasado sa record siya ang may existidong warrant of arrest na inisyu kan korte kan Mayo 14, 1987 katakot kan kasong attempted murder na may itigla salaan na piyansa na 10,000 pesos. Sa halawig na panahon na mantinidong porsigido ang mga otoridad sa paglapag kan mga akusado na matayumpong na arestar sa pamamayuman iyan ni Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. sa nasabing barangay. Sigun sa patura ang pagkaka-arestar sa nasabing persona ang para naman sa indakan sa indang mandato asin magporsigyo ng mapanimbag ang mga persona magpigay kampang na pagbayular sa ley. Mantang ang pagkakaresto sa nasabing persona, matapos man inibigyan rin nabasahan kan sa iyang mga diretsyo, tulos man ining nakapagpiyansa, alagad pigahan at man sa nasabing kapulisan, ang magiging masunod na lakdang asin pagdangogan korte, manungod sa nasabing kaso. Yan, VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon halit sa luwas, Enzo Mustaza. Si Henry. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa lawas, 5:25 na. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ano tabi yun? 5:25? 5:25, tama. Anong oras yun sa imo? 5:23? 23 sa imo? 5:23? 5:28 na? 5:23. Ili nga na. Ibang oras talaga sa ibang kuno. Alas 5:20, alas 5:26 na eh. Sa computer, di ba? Tama. 5:26 na. Medyo, yung manangad ang buhay. Minsan, pagka taga-sala-salaan yun, nga nang maging mataso nagdadangog. Madali lang po. Ay, good mo. Ay, sabi ni Madam Juliet, Primang Juliet na Maceda dyan sa may Kalye Siping, nagwara-wara da signal ta or chapi. Send daw. Send po, Primang Juliet, sa radyo o sa Facebook? O daw tabi, ha? Medyo, anong gamit ang wifi ngunyan John? So dati? So dati. So dati, pakikuan daw tabi dyan, Prima. Kung saan ka nagdadangog tabi, Prima. Good morning, tabi sa imo. Mientras tanto, aramon ta daw ang ulat mula po dyan sa labas. Joshua Bino, nasa linya. Kamin Joshua, buhian mo. Yes, Dito, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag yatong Bareta, uminabot sa 67 na mga kabataan sa Daraga Albay. Sa indang mga kikiam, ang matrayumpong ginire-rest, asin na converter bilang skinless longganisa, sa inotnal daw kan Operation Libreng Tuli kan lokal na gobyerno. Okay. Na programa, parte kan mga inisyatiba kan lokal na gobyerno, kunyan BP Henry nga summer season, tamang-tama, tangani ng pagbaralikan sa klase sa maabot na Hunyo, iyo ang
mga konsideradong tunay ng mga sultiro ko na sain na Operation Libreng Tuli iyo hatod kan lokal na gobyerno sa paagi kan Municipal Health Office katuwang man ang mga personahe kan Special Forces kan Philippine Army asin mga interns aliman sa Divine Word College of Legazpi. Particular na itong sa indang mga nursing students na programa iyo na gibuhon sa laog nin tulong aldaw. Nainot na kasuod ma nagpapanagos ngunyan aldaw sundo sa aga para makompleto itong 200 na mga nagpalistang mga kabataan. Sa ngunyan ta BBP Henry apuera duman sa libreng tuli iyo nagtauman nin libreng gunting ang mga personalized man kan Special Forces kan Philippine Army tanganit ng kumpleto Ricardo pag luwas ang venue sa Daraga Covered Court. May agyat si Mayor Victor Perete sa si Isayman na individual residente kan Daraga Albay na medyo may edad na kung gustong humabol sa Operation Libreng Tuli, pumapit mo na sa iya, pastaisiyon an sa iyang opisina dahil anta may special man na premyo na itatao na alkalde sa may edad ng masabay sa pagpapatuli ngunyan na aldaw sundo sa schedule sa aga. Kaya sa ngunyan, BP Henry, iyan na pinagkakasaribot-simutan sa munisipyo kan ng Daraga Albay, partikular naman sa Daraga Covered Court. Talagang pigpatawo sa kadakulan man kan mga kabataan na gustong magsararom sa nasabi ng operasyon, katuwang ang mga doktor kan lokal na gobyerno, asin mga personahe kan Special Forces kan Philippine Army. Yan, BPN Ray ang dagdag na storya. Joshua Bino, PCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Good morning kay Madam Miriam Godino. Dyan po sa Barangay San Roque. Iyan ha, Legazpi City. Madam Miriam Godino, happy birthday po sa imo ha. Good morning, Madam Miriam. Happy birthday. Hali kay Manay Agnes. Yan. Ng Santo Domingo Albay. Good morning, San Roque Legazpi. Happy birthday, Miriam Godino. Ika na ang tunay, Ika na ang tunay, Manay. Special ang sa imong greeting si Manay Agnes. As of course, hali kay Henry M. Happy birthday po. Happy birthday, Miriam Godino. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. 5:30 na. Aramon tarawan mga headlines in the morning. Mga tugang. Pirakadawan ng Chris taod-taod lang. Sa satuya tabing mga petroleum products. Good morning, Pading Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga taman-tabay. Headlines yun yan. Irinuman sa tinampo. Bawal. Nakataples. Mag-aragang video kay bawal na. Garitam. Aram mo tama man ang makusog padi. man ay papautob. Ano? Curfew. Hmm. Ipapautob man. Oh. Pero, ang sabi ni Secretary Remulla, inutong na sa Manila. And then masunod sa mga urban cities. Sa mga, yan. And then sa gabos na party kang Pilipinas. Natamandaan, anong taginaisipan niya yan? Para na maging matahimik. Matahimik ang buhay. Ligtas ang komunidad. Yan, Itong mga nasambit na mga pangyayari, yun daan naging kausakan pag-iriwal. Yaman nga ni man na nagkautorog-torog kang video kiyang Kantang kang ang boses taraplisan. May patabako, may paligaspi. Alright, tanto desisyon sa bawas o suspension kan excise tax sa petrolyo, posibleng iluwas ko niyan aldaw. Sigod sa Malacanang. Pagpautob ng price freeze sa produktong petrolyo, pwedeng gamiton kang presidente kapag nagdiretso pa manggiraray ang pagitaas kang presyo ng mga produktong petrolyo. Biyan, Tantang pag-take over kang gobyerno sa oil industry kapag may krisis,
sa petrolyo isinulong sa Kamara de Representantes. Ombudsman Jesus Crispin Remulla ipinaapod sa impeachment hearing. Mantang bagyo piglalaoman na mabilog asin maglaog sa par ngonya na Abril Nako. asin maglandfall sa nasyon. Nako. Ombudsman pag nabilog apo don kaloy. Dengan apelyido pa de. Dai ma. First name sa ano? First name. We understand ang ombudsman nakatalaan na magsangat ng kasong plunder kontra kina dating House Speaker as in later Representative Martin Romualdez as in Senador Chis Escudero Samayo. Mantang nagpatanid ng ombudsman kay House Secretary General Siloy Garafil Na pwede nang i-contempt kon padagos na dahil pagresibyon ang subpina manungod sa pigagan ng salen kan empleyado kang kamara. Ang sabi man ni Secretary Garafil, dahil man na silang intensyon na bastason ang ombudsman. Iyan, oho. Baka ngaya kan dinaraduman, dahil ngaya kami duman. Naka-compressed for quick baga ngaya. Iyong bananggad, ano? Oo. Para naman sa kayan. Understand the Bayanihan 3 isinulong sa Senado sa tao kan energy crisis. Iyan. Ang sabi, ang rekomendasyon ng Bayanihan 3 kay puhan ngo ng mahiling ni Presidente Marcos bago desisyonan kung ano ang laman kang version kang Kamara as in version kang Senado. Iyan, okay. Civil Service Commission awardees may libreng check-up Wow. as in scholarship na itatao kan Civil Service Commission. Wow, oho. Ano mga awards yan sa mga dangal ng bayan, arukan? Oo. Sa mga aruka ibig Gawad sabihin? ng Pangulo, Yan. Lingkod Bayan. Yan, oh. Yan. 5 years after kang conferment. We did a conferment pala. Ayan, okay. Yan ang abiso. Alright, nakakarga na garo? Gayo. Kasubanggi, halabaon sa pila. Halabaon sa pila kasubanggi. Sa mga gas stations, ha? Pero mo na dugang ka niya na aga ang diesel. Different diesel. Dugang ka ning dita. Maring ito na minabot na 20. Nako. Kunyan sana may paki 18.80. 1880. Okay. So gasolina mini June Yun, gasoline. kunyan 5.90. Maray pa ka mo. Maray pa ka mo. Pero sige ang ina. Iyo nga niya. Nagkarga ako kasud makan sa kuyang ano yan limousine. Nangyari sa 1,000 Pero sa uli 9 litros na sana. Dati 16. Nako. Kan mga inot nga ni kang pandemic ansang ribo mo 20 litros. 20 litros yan, totoo yan. Oh. Nag-16 ay kasuwapon ta nagpurupultak man ang kidiit. Nangyari sa 1,000. Naubos. 9 litros. Ano daw so? Ano rin na matatapos ang giyarang ans? Ano na sabi ni Trump kan salbatan ng anay? Ano na din niya tatapuson yan? Biyo-biyo pa? Dahil man ta, iba man ang pigtataram ni Trump, iba man ang Ano pigtataram kan ibang mga opisyal duman sa ano. Ano kung punduan niya naan? Punduan niya na yun dyan? Pero may mga ano baga, so tanker kan Japan nakalusot. Oh. So sa tuya, nakaagi na? Kan India nakalusot. Oo. Dahil pang barita kan manungod sa Pilipinas. Kita baga, nakinegotiate baga kita? Oo. Di ba? Ang mga kauron nga ni, iba man ba ang mga kauron? Yung nga ni. Bago man sa Supreme Leader. Ang sabi, may final sila ito sa Supreme Leader. Yes. Oho. Hindi kung abang-abangan tata. Si Trump baga may patanid na 45 days. Pulo ko ng payo. 48 hours pala. Napagal na ako sa imo, amigo. Ang sabi nga ni, ngunyan dangal daw. Ano? Diyan na bang gigaraw? Ha? Babalbagan pagday pa ng ganda kipagkasundo. Day pa? Oh. Aber daw, nganing tapos na lugo. Bibiyo na. Tapos, ngunyan na aga, nagpahayag naman si Trump na may maray ngayang step Hindi man nga. sa kasunduan, pero ngaya kulang pa. Iba man napigyan Trump. Iba pigsabi ka diba? Iba kaya ang kasunduan may piglatag so Amerika
abo kang Iran. May piglatag man sa mga mediator, abo man si Trump. Diyan mo talaga mailing kung gura no man ka poderoso ang Iran yung pagsarasara kan Strait of Hormuz nan. Poderoso ng Iran, lingang epekto sa bilog na mundo. Bago, sabi ba ka rinunot na? Okay. Rinunot na nga, tapos na sa trabaho ming magabat. May man baga. Nako. Ay, sige. Alright, so yan, BP, ang mga eleksyon ng pagkaga, ato dyan kang POS Enterprises, hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Oros at Digas Presidente. Basta radyo ay POS din yan, 24/7 konektado kung mas kidaing load. From Newsbase, ini po si Mardela. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Pagpikiristoryahan ang tungkol dyan sa gasolina buda krudo, gigutom akong bigla, Junior. Bata na ako nakadarangon niyang kibiskwit. Kang kahidalian ko naman ngunya na aga. Nakabitbit ako, sarong sinap ng batag. Pero kay Pontal, nagugutom ako eh. Nagugutom ako. Aha. So pagkapaha, may akong problema. May tubig akong dara. 3M. Ang problema ko, nagugutom ako. Walat ko na. Apudan tanang mo ng pag-asa. Lingaw-lingawan talaga ang pagkagutom na inita. Sadali lang tabi, Jimmy, tapudan ko muna ang pag-asa. Si Duterte time, Sir, Duterte time pa yan na bawal mag-inom sa tinampo buda video, okay? Ngunyan sa nakulang sa implementar. Yan, okay? Maray na aga po, Legazpi City. Nakakawara talagang stress mo sa pagkawat kilobot. Sige ang hirisimi habang nagdangog sa imo more topics like this. Kasaba ko ining aga. So kasapon ini maray na aga kay sipan kan Legazpi iluwas ang kanaleko ang asistensya na 300 per residential customer. Kung kwarta masayang lang igwang pag-alang kwarta kaya okay. Sige. Hello, good morning. VP, good morning. Good morning, amigo. So duman tabi sa CSC, Civil Service. Opo. Dahil kaya ba naman ang Kadoroy Award? Bako ba nagkapare civil service employee? Takon kay Riba, pwedeng dumalagan talaga. Sayang man baga. Kwan man sanaan, mga gari pamparelax man sanang award. Nakasama na. Waram. Dahil man kinagbago sa buhay ko. Nagdagdag nga ng kaduratan kulugod. Kaso ako lang, baby, may nariparo ako. Sa garo niya ako may diferensya ining kabayo ko Nata. Matagason pag doon ng silinyador. Kaso hapon, baga ko nagkarga ko sa Albatana, inda. Dahil pipiyungan ko na sa dapat, dapat magdalagan, di ba? Pipiyungan ko. May nahid din ako yung post sa Facebook. Ano da? Ini, post ni dating Vice Mayor kang Legazpi baga. Babi? Oo. nag-full tank da siya. Oo. 8 mil, magabaton niya. Ta nga ni. Pa nagpa-Manila ka nga. Kaya dapat ang auto mo, pagpahubasan ki mga half-tank. Pag hinap-tank mo yan, ay nako, inda. Tako, ano gali ko, pag tumbak kang speedometer naman sa primero bagang kurit, mina full tank ako kan mo niya salbatan. Ang full tank abot mo pa 1.8. Iulukan ko sana. Basta ang kay Riba mo, magma ka, okay lang. Oh, siyempre, si Mrs. ang kere bago kaswapon sa pagpultang ko eh. Laptos suntak. Kaso nagambiyada mo Ay, alangan. Dadamog ka mo. Okay. Good morning, Tavi. Good morning. Nagdadamog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. O, sandali lang at tawagan muna natin ang pag-asa. Ha, sandali lang, Jimmy. Dahil ka maghiro dyan, Jimmy boy. Apo nanta mo ng pag-asa, 5:40 na. Ha. Good morning, Henry M.
Itataom mo na ang alak self. Hello. Good morning, VP. Good morning, amigo. Yes, VP. Aha. Kumusta sa tuyang aldaw? Okay man po, VP. Oh. Good morning po, VP. Okay man po. Latusunta ka na. Ano? Pero biglang na ano sa Ano? pati mo. Ano? Nagputol-putol ka nito, tabi, amigo? Kang karon kayo ito, so pagka good morning sa pati. Minaray-ray ang pamati ko, ha? Bata, gigutom ako talaga. Di ako nakadala naman isnakan ko niya na aga. Bata, akwam pa, sarong oras may 15 minutos paan, ngala-ngala ko rin. Bigla akong nagutom pag nangog ko ang presyo kang petrolyo. Ayo. Sige ang langkaw. Yeah. Na nagbobaba. Yun ang nga niya. Kaya ako kaya nagbago ako eh. Nagbago ako pag parlangkaw kang krudo. Nagbago ako eh. Marami. Okay. Sige, amigo. Go ahead sa forecast. Ayalat ko na, amigo. Gari nagpuputol-putol ka. Gari yung sa maluyang signal. Ba't di ka ba sa banyo? Nagpuputol-putulan sa imong signal. Okay. Sige daw. Try again. Go. Sige, marahay na aga sa mga paraantabay para sa sutuyang weather forecast. Apektado manggararay kang ridge, kang high pressure area, ang northern as in central Luzon. So, yun po ini ang naging rason kung natatid ang nagbilog na panahon. Sa naging resulta kung yata pa ang tsansa key mga pag-uran. So, dahil weather examining ridge, kang high pressure area, iyo inibp ang mas mainit na panahon sa satuyang kapalibutan. So sa ngunyan, wala kitang namomonitor pa kan sa tuyang area of responsibility. Pero igwa kitang nahihiling na cloud cluster duman sa Pacific Ocean. So haray pa manini sa tuyang nasyon. So wala pa siyang epekto. So digdi manggiraray sa Kabikulan ang sa tuyang duros, hali iyan sa Sirangan, moderato, sagkod sa o maluya sagkod sa moderato man sana asin ang sa tuyang mga kadagatan magiging banayan sagkod sa katamtaman man sanaan pag-alot. Ang sa tuyang temperatura sa maghapon pinakahabawa na sa 22 degrees Celsius asin pinakahalangkaw na sa 33 degrees Celsius. Sa tuyang heat index BP, ang sa tuyang forecast heat index digdi sa Legazpi nasa 39 degrees Celsius. Asin sa ibang lugar kan Kabikulan, nasa range man yan puon na 36 sundo nga 38 degrees Celsius. So kaya mag-ingat mga giraray itong sa tuyang mga kababayan, dahil po na magparaluwas puon sa oras na alas 11 ng aga, sundong alas 4 dahil dyan po biglalauman ta na halangkaw talaga sa tuyang mamamatayan na heat index. So yan, BPN sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa pag-asa di USP Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat. Marahay na aga. Salamat, Jim. Mabuhay ang pag-asa. Ingat ka mo. Yes, BP. Welcome and mamalos. Salamaton mga tugang Jaime Bordales sa kamugtakan kan sa tuya pong panahon. May kinaraman dyan, may cloud cluster na hiling, baka databi ma-develop itong salong low pressure. Anyway, mga tugang, sana po day man, ha? Tabing ang sa tuyang summer, maging magayon, ha? Pero kay punta man paminsan ang tubig dyan para mabariban mga tinanom ta, ha? Nasa linya muna ang mga bareta, hali po dyan sa luwas, kaiba si Jimmy Nasalita. I-text na po ang mga birthday greetings, ha? Papasadahan tayo pakalipas kang report kan mga pagiriba. Hello, Jim. Good morning. Pasok. Come in, Jimmy.
Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay ang gamit na pang Al Jazeera. Pang? Gamit sa Al Jazeera. Al Jazeera? Oh. Oh, Sorry pwede sa niya. Sorry, nagamit ko. Iran. So tong so gari na may des na dakulaon, so gari may payong ang gamit mo. Aga ko. Sorry niya. Mas kompa, mas matindi. New model ini. Yun ano. Pasalamatan ko si News Director Marbila. Oh, magayon man ang gaji. Tapos PYC Enterprises. The best. Oh. Sa pamamayon ninda Mr. and Mrs. Marisa Raul Calio. Magayon ang audio Jimmy Malinaw. Mas klarado buda mas kanon mas dakula kumpara sa cellphone. Ade. Maski ipadara mo ako duman sa Iran. Oh, maski sumayin kasi Okay, ibang parte kang Pilipinas. Doon diretso yan ade. Maski sa Middle East. Maski sa Middle East kaya yan Salamat kay Bossing Raul Calio kang PYC Enterprises Uda kay Madam Marisa Calio. Yan Yeah. Yes, okay. For a good signal. Paabotan ko lang kay Di ba yan, Maray Jimmy, na ang apod kang VHF na cellphone? modified na gayon din eh. May cellphone ka na, may VHF ka pa? Si Pinagsaro. Oh, mataba yun. Diba? Ako na apod ka ni bako man inikuan in VHF. Yeah, dahil chopping signal, drone diretso lang, di ba? Continuous. Kayo. Medyo delay siya nakidiit sa talinga mo. Oo. Drone diretso mo pag nagtaram ka. Yan. Okay. Sige, go. Good morning dyan sa mga empleyado, staff kan Pidaw, LGU Ginubatan, persons with disability office. Pidaw, yan. Pidaw. May opisina pa lang dyan sa LGU Ginubatan ang ngaran Pidaw. Yeah. O ang therapist dyan si Mr. Larry Palien. Ang mga staff sinda Madam Lid Mayores, Gabriel Oriola, Cha Almorfe. Ayan. So, good morning sa inyo dyan, Gabos, sa Pidaw, office sa Ginubatan. Mientras tanto, sa mga dagdag niya itong bareta, pig-reconocer kan Police Regional Office 5 sa Campo Simeon Ola, Kasudma, sa pamamayon ni Police Brigadier General Erosito Miranda, sa ginibong flag raising ceremony, piginbitaran sinda Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig, asin PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez. May kinaraman ini BP sa positibong response kanalang komandansya kan PNP asin kan mismong publiko sa matrayong matrayumpong pagkaka-establisher kan PNP Permanent Motorist Assistance Center na makukuha digdi sa Bukana kan na Bypass Road sakop kan barangay sa Lugan, Kamalig. Matatandaan pig-cover kan DCGB News and Blessing and turned over kan Assistance Center na ini kan mga nagtalikod na aldaw nagibo sa pig-modify na 20-footer container van, pinturado, kompleto ilaw, CR tubig, asingonyan, modelo ini sa Bicol Region, kan PNP kung sa ini po program ini ni RD sa Bicol, kung sa suporta kan mga lokal na gobyerno, arog kan Kamalig, madali ang pag-establisher kini sa ibang munisipyo, syudad, asin probinsya, digdi sa Kabikulan. Sigun sa PNP Regional Director Partinekan na programa niya na ma-upgrade man lamang ang mga PNP outpost o mga assistance center na nasa gilid nin mga Maharlika Highway na mga turot tagpi isa ng lanob minsan anahaw paan atop kumpara sa modelong outpost digdi sa salugan na masasabing presentable sa tao. Parte kan pagpahiling kan Campo Simeon Ola kan pag-reconocer sa espersos na Mayor Baldo asin PD Noel Nunez kung kaya kaso hapon sinda ang bida sa flag ceremony o kaya pagkatapos kan flag ceremony
diyan sa Campo Simeon Ola. Ang mga ginawaran ng medalya ng kagalingan, sinda Police Colonel Noel Nunez bilang Provincial Director Canalbay, kabilang ang kamalig OIC Chief of Police, Police Major Philip Nathaniel San Buenaventura. Iyan, BP, ang sa tuya mga Na-report, hali po dyan sa luwas. Ako po sa si... pangaran ka na PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, thank you so much. Jimmy Nasalita, DCG News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Si Henry Maceda, Ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Salamat. Hello. Ang nag-voice over kay Jun, abogado na ngunya na si Christine, di ba? Abogado na nasa Bureau of Fire Protection. So kanta, taga-nagat ang pig-training digdi. Hello. Hello, good morning. Good morning, sir. Follow-up ko lang tabi ko na rin ito sa senior, hindi sa bagakay. Ay, yan. So, social pension po? Yes po, sir. Okay. Marimu ko na kaya sir ang bagasan ko. Hubas na ang bagas mo? Hubas na, marimu makarong katungo na baga, sir. Iyo po. Sige, sir. Tayo pa-check ko, ha? Iyo po. Okay. Sige. Opo. Tamang-tama ni si Jumar. Jumar, kuan mo daw tabi, paki-follow up mo daw dyan sa mga office of the senior citizen sa Bakakay. Kunarin mariliso sa indang social pension, ha? Nagkatulunan itong uminapod sa kuya. Pero ang aram ko kan, ang release niya every quarter, January, February, March, no? Pigiberiyo yan. Pero Abril naman ang ganun yan, baka maraman ta kung... Maceda, ang maraman ta mananggad kung ano ang kuan. umaga. Your partner. Ano ang resulta kung nahudyan iyan na benefisyong dahil pa na itatao hanggang ngunyan. Hello? Hello? Hello po, good morning po, VP. Ay, good morning po. Good morning, Tabako. Good morning, VP. Empligaspi. Opo, good morning. VP. Po. Kumusta po? Ay, okay man po. Pirmi kita maray. Good morning, Tabako. Empligaspi. Yes, opo. Kumusta po, VP? Po. Ano nang buhay mo, okay ba? Alangan man. Happy? Pirming happy. VP. Ano? Babati lang Bati, sige po, bati. Bati ko po lahat taga Bawa at taga Tabaco City. Opo. Bati ko po taga DCWG po. Opo. VP. Opo. Kung luya ka, anong klaseng luya ka? Itim? Yang pula. Kilo. Yang pula ako eh. Ano mo kong nata? Gusto ta kang sumbilon ki. Ano? Ang sweet magmahal. Siyempre. Oh, okay. Ay katapos. Opo. Opo. Isa na lang. Saro na. Ano? Nag-almusal ka na? Ay hindi po. Hindi nga ako nakadala ng almusal ngunyan. Maski biskwit. Lalingaw ako eh. Ano pong... Paguna kay gwapa ko sa auto din na palan. Ano po? Sabi mo, nagdala ka ng saging. Ayun nga eh. Wala nga tayong makain eh. Ngayong umaga. Di ako nakadara. Taon-taon pang lasit ako makaon. Bye, BP! Bye! Bye! Iba man talaga maglambingan medyo may edad na, no? Nanahog ka mo sa DC. Iba man lambing kan may edad na. Always number 1, always at your service. Kamin Jumar. Good morning, Jumar. Salamat, BP. Good morning. Good morning sa mga barangay. Besa na tayo siyon tayo itong sa Bakakay? senior citizen. Iyo. Sa barangay. Opo, okay. Arestado kan mga otoridad ang sarong paratindakan sira digdi sa tabako kan imbes na sila ipigtinda kana may bangot na shabu. Salbatana. Ano? May bangutin kay Shabuan sira. Okay. Sideline. Sideline ha? Sideline so sira. May ruminting pigpapabakal shabu.
Hindi mo tapos na kondusyon ng drug bypass operation ng tabako, PNP ka nakalisnal daw kontra digdi sa suspect na inapodindang Mano. 47 anyos. Mayagom para tindak kisira asin residente kan barangay Kubukan, Tabaco City. Sa impormasyon na nakuha kan di si GB News na manmanindahin si Mano na iba man pala ng hero-hero garopran itong pagtindak kisira nagpapait man palang pagtindak siya kung kaya nag-conducer din drug bypass operation asin duman sa kinibong operasyon na kumpiskar ni Dadigdi sa suspitsado an apat na sachet kampi nagtutubo na siya na may pisadang poko masumay na 4 gramos asin may market value street value na 20,356 pesos. Na ang pangunyan sa kaso ang naunabita na persona dahil sa pagbayular kan section 5 asin 11 kang article 2 kan Republic Act 9165 o sa pinakasimpleng tataramon dahilan sa pagsasaray asin pagpabakal ng illegal na droga. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Paningit sa Morning Hirit. Meron ba tayo dyan, John? Meron ba tayo? Kasabay yung mga tugang ang paningit sa Morning Hirit. Dadag ka naman, Miss Sharamay Leron. Good morning, Sharamay. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraantabay. Aram daw nido na basado sa mga pag-aadal, mas makaskas magyelo ang mainit na tubig kumpara sa dati ng malipot na tubig. Basado sa artikulong naitala sa National Geographic, pig-aapod ining Impemba effect na ipinangaran kay Erasto Impemba hali sa Tanzania, East Africa kan taon 1963. Nadiskubre niya ini mantang nagigibunin ice cream gamit ang gatas na inihalo sa mainit na tubig. Dakol na teorya ang nagbutwa na ang mainit na tubig, mas makaskas mawaran in dissolved gases, kaya mas makaskas man ining maging yelo. Sa iba namang pag-aadal, nagluwas na dahilan ini kan molecular energy kan mainit na tubig, kaya makaskas ining nakikrear bilang solid na yelo. Alagad, dawa dakol ng eksperimento ang pinag-adalan kan mga siyentipiko, dai pa man giraray masabutan kan mga ini kung nata nangyayari ang Impemba effect. Yan po VP ang paningit sa Morning Hirit ngayon Aldaunin Martes. Ini po si Shara Mileron. Marhay na aga. Salamat, Sharamay Leron, sa paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Happy birthday kay Miriam Godino. Diyan po mga tugang sa Barangay San Roque, Legazpi City. Miriam Godino, happy birthday. Tabi sa imo. Ang satuya tabi na ano yan, mga birthday celebrants. Ngunyan tabing alaw. Miriam Godino, happy birthday. At saka good morning daw. Ay, bakit wala to? Sandali lang ha. Good morning, Tabi. Salamat sa okay. Pigparahala taga kasuhapo. Good morning, Tabi. BP Henry, salamaton. Okay. Nako ako na po kasuhapon. Pigparahalat kita sa labi. Day ka man lugod nagbaba. Ay, sorry. Kasuhapon kay apaka-programa ko, nag-meeting akong alas 4, no? Hindi po sa taas, sa mga interns, kaya dahil po tulos ako nakababa. Nagbaba ako mga before 5, nakauli nga na ako sa harong mga 5:30 na. Ha, mapagalon ang gurang. But memories remain. Ma'am Ruby, good morning, Ma'am Ruby. Kumusta po? And yet your image. Latasunta ka, Ma'am Ruby. Principal Ruby, good morning. Morning, Papa Henry. Advance happy birthday kay Lerida Casquejo sa April 13. Ayan. Happy birthday. Good morning, Tabi. Gusto ko pong magpasalamat sa Prime Water na natapos na sa Holy Week. Gari na sindaho. Ay nako.
grabing pasakit, tapos almost 2 weeks ng daing tubig, mabuyong, magpabulo sa right side kan Pag-asa kahapon, 30 minutes na sa kaayos, baga biyahing Paroro. Good morning mga taga-Daraga, nagkarigos na po. Dapat kaan bako nguna Manila tapos bilog na Pilipinas. Okay yan. DIL. Dapat kaan bago nguna bako, so headline ni paring marugod sa video, okay. Bako nguna da Pilipinas, kundi buong nasyon na. Tama ka man dyan, ha? Diba? Dapat kan simultaneous na implementasyon nga na may impact tulos. Hello? Hello, good morning, Padre. Good morning, Madi. Isa nga ito, sabi mong nagpadarakan ko yan. At day ko nga ni, piday siya minapataram sa ere. Apuran mo ko ton pagtapos kang programa ko, itaram ko sa imo iyo. Apudan ka ka. Opo, yan mga alas 7. Pag nag-commercial ako, apudan mo ko, itaram ko sa imo. Hata, day niya pipataram, nasulog mo na sa padara sa imo? Hindi pa man nag-abot tabi, Padre. Alangan, ta siyempre, nagdidi sa kasapon sa ako, mabalyo pa kidagat ito. Iyo. Alangan. Paggagaga na naman, nakikiiwal na naman, imbes na maugmaw, ako ngunya na aga. Ara mo na ko ng islayin. Siyempre, magi sa dagat. Kaya nga, alangan man nalayugo na may aeroplano yan. Sa bangka masakay. Oh. Yan pa nga po ito maabot tabi, Padre. Umapon ka sa ko. Paglaon na dyan na hapon. Okay. Maraming salamat sa iya. Apo. Imbitado ko siya sa Krista, digisa mo. Siya nimbitaran mo ako da eh. Iyo. Yun. Okay. Okay. May taram ka, may tataram ka pa, Madi? Igo ko ta, kung igari dagit ka. Okay na, maray man na pumundo ka na. Diyan na hapon. Diyan na hapon ka na mag-greet iyo. Ayun po. Okay. Mabarita ka na baga. Iyo nga ni. Ingat, Madi. Okay, thank you. Isama ang kamuha na pamilya. Okay. Salamat po, Madi. Bye-bye, Padre. Iba ito lamang kiminapon sa kung daraga ko niyan agad yun ta ikumparar ta junior kung paano ang kuan daraga muna. Ay inda oras Pilipinas ay maalas 6 na pala. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nagboses ka ni John. Nagboses ka ni John. Daragahon talaga. Dahil kang hanapon. Daragahon pa talaga. Kaya lang, gari, may bata na eh. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:04 po in morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta dapat na o kaya headlines kan mga sorry. Take two po. Take two. Oras Pilipinas, alas 6:06 na po ninaga. Headlines kan mga bareta sa lado lokal, pagbalyo kan Pilipinas sa renewable energy, dapat tawanin atensyon kan gobyerno sa pag-alokan din pondo sa marikas na implementasyon kay ni 300 pesos na power subsidy para sa 43,000 na residential power consumers sa siyudad ni Legazpi. Aprobado na matapos ang MOA entry kan lokal na gobyerno asin kan Aleco. Sa lado nasyonal, irinuman sa tinambo na nakataples mag-aragang video okay o karanta, bawal na, curfew, makusog na ipapautob. Desisyon sa bawas o suspension kan excise tax sa petrolyo
posibleng iluwas ngunyan aldaw sigon sa Malacanang. Sa ibang nasyon, Iran pigklamar ang nakapapabagsak ng US C-130 planes as in Black Hawk. Sa ibang nasyon, ikalimang simanang big-time oil price hike ipinautob kan oil companies efektibo kas bagong alas 6 ninaga. Health news, mga eksperto nagpaluwas din abiso sa publiko kung paano mapreventaran ang stroke. Headline, detalyes, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Dapat fokusan kan gobyerno ang pag-alokar nin pondo para sa mapakaskas ang paglipat kan Pilipinas sa renewable energy. Inang tinawanin doon ni ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. sa entrevista kan DCGB News. Sigong kay Garbin, napapanahonan na tawanan atensyon kan gobyernong pag-shift sa renewable energy dahilan kan padagos na paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo sa nasyon. Dara kan tensyon sa Medyo Oriente kung sain ang pinaka-apektado kaini iyo ang vulnerable sector siring kan public utility vehicles, PUV drivers, mga parasira sin para uma. Katakod kayo din ang apudan si Garbin sa mga oil company sa nasyon na magtaunin mas kidit na diskwento sa mga nasa vulnerabling sektor na yung pinaka-apektado kang krisis na pinagagihan ngunyan kan mga Pilipino. Sa pangapudan sa itong shared responsibility. Lalong-lalo na ining mga karakulang kumpanya na nagpapadalagan kang petroleum products sa tuyang nasyon. When you talk about shared responsibility, yaon ang siguro dito na diskwento para at least makaangus man ang ining vulnerable sector sa tuyang susyudad. Tingog ni Congressman Alfredo Garbin Jr. kan ako Bicol Party List. Mientras tanto, high moral daw ang Legazpi City PNP dahil sa suporta kan lokal na gobyerno. Al Armario sa report. Strong collaboration kan mga law enforcers asin na suporta kan gobyerno lokal. Yan ang pigapasalamatan ngunyan kan PNP Legazpi. Kaya naging matrangkilo ang pastor din kan pinaging Semana Santa. Sinabi ni Legazpi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. na talagang very thankful siya sa kolaborasyon ninda entre kanibang law enforcers, siring man ang ibang ahensyas di gobyerno plus ang suporta as in kooperasyon kan publiko halagad dahil ng ulugan na paingalo na sinda kan trabaho pagkatapos kan Semana Santa dahil summer season na. Kaya full alert giraray ang PNP para bantayan ang publiko sa safety and security. Alarmario, DCGB. Aprobado na po ang 300 pesos na subsidiya na ibabawas electric bills kan sobra sa 43,000 na residential power consumers sa siyudad de Legazpi. Inang inanunsyo ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail kasahapon matapos ang ginibong committee hearing kung saan nagkaigwanin Memorandum of Agreement o MOA ang lokal na gobyerno asin Albay Electric Cooperative Incorporated. Sigon sa alkalde, kaibahan sa mga beneficiaryo kan subsidiya ang mga miyembro kan Barangay Power Association o BAPA asin ang mga temporary disconnected na residential consumers mantang ang mga pinutulan in kuryente na sobra sa taon ang nakalihis dahil naman sakop ka na sambit ng subsidiya. Mientras tanto, ang implementasyon kan subsidiya posibleng magpon ngunya na bulan kan Abril. Oras na maproseso ini asin ma-review kan sangguni ang pandalawigan kan Albay kung saan sigon sa alkalde tulos man ining aasika sohon. Dagdag na mga bareta sa lado lokal. Alegasyon na mabalik ang bagong pamayo kan APSEMO sa politika sa taon 2028. Sinupalpal kan dating opisyal durante kan sa iyang concurrence. Karen Ala sa report. Sinupalpal ni bagong APSEMO Chief Bobby Cristobal nga huling-huding kontra sa iya na mabalik man sa naini sa politika sa 2028 pagkatapos-tapos isa na kan tulong taon bilang pamayo kan nasabing opisina. Iyan matapos na durante kan sa iyang concurrence kasuhapon
naginhali po talagad mainit na kaaputan ini sa ni 3rd District Board Member Manny Ribaya sa pagsabing siring ang aligasyon kang kadaklan sa paglaog niya sa Kapitolyo, simbag ni Cristobal, mantang nagsisilbi ining payukan absemo, dahil kay ni pag-iisip ang paglaog sa politika sa mga masunod na taon, at hindi naman ining plano na bumalik pa sa politika, sa pagsabing pigtatawan niyang atensyon ang pagkakamugtak bilang APSEMO chief, considering na inyang opisinang dapat may tultol na taong magbububil sa asin ekskusar sa tahaw kan mga kalamidad asin magagabat na sitwasyon sa probinsya. Dininaw man ni Cristobal na dahil nga pigagamit ang pagiging APSEMO chief para sa nasa politika by 2028. Lalo't matatandaan, almost 18 years sa karera politika si Cristobal matapos maging dating kapitan, dating board member sa probinsya, asin naging vice mayor sa siyudad kan Legazpi. Mentas tanto sa ibong kan mga aligasyon, unanimously approve ang dating opisyal bilang pamayo kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO. Karen Ala, DCGB News. Sagkon ko niya na aldaw na sana alas 3 hapon pwedeng magpalista para sa ikalawang batch kang libreng Operation Tuli kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Sigon ini kay Daraga Vice Mayor o Daraga Mayor Vic Perete kung saan buka sa nasabing serbisyo sa mga Daragenyos edad na 10 anyos pay taas asin kay puha na magpalista sa Daraga Covered Court. Magigilomdom man nakasudma kan pinuna ng enot na batch kan Operation Tuli na madurar sa God Abril 8 ngunya na taon. Pigla man na maabot sa 200 na mga kahubinisan ang mapartisipar sa nasabing tulong aldaw na aktibidad. Mga nanghabas nin kuryente sa Aleco, pinag-refer na sa NBI para sa pagsangat nin kaso. Angel Mostasa sa report. Na-refer na kan Albay Electric Cooperative o ALECO sa National Bureau of Investigation anak sa mga insidente o mga personang naaresta rinda nakabilugan ng 142 dahil sa illegal na paggamit ng kuryente, partikular na ang pag-aabas sa ini. Ini ang datos as in informasyon na ibigyan sa DCGB News ni Ange Galero, ang tagapagtaramkan kooperatiba kung sa basado man sa talakan sa Indang System Loss Reduction Team, hali sa nasabing numero 83 na digdi anak nadakop sa segundo distrito kan Albay, 39 sa primer distrito asin 20 naman sa ikatulong distrito. Sigon kay Galero, ang datos kan mga nadakop ang puong kan bulan ng Pebrero asin Marso kung sa intigahalat na sa nila ang magiging aksyon kan NBI. Mientras ipinarumdum ninda sa mga miyembros konsumidores na daipagpakiaraman ang mga gamit ng kooperatiba sa supply ng kuryente sa probinsya para maibitaran man ang siring na penalidad. Dagdag na bareta, Angel Mostarza, DCGB. Pinagpatanidan kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol ang publiko manungod sa mga peke na dokumento asin mga individual na nagsagin-sagin bilang DOLE Labor Inspector. Sigon sa ahensya, nagtibidad sarong pagbalgar kanlay na posibleng magdaranin pananakot asin illegal na paniningil sa mga establishmento asin obrero. Dagdag kan DOLE Bicol na ang lehitimong inspector may official na ID asin autorisasyon asin kada inspection piglaoman o pigpapasiraram sa tamang posisyon na day naghagad nin bayad katrokes nin serbisyo. Dagdag na mga bareta, Semana Santa generalmente matrangkilo sa monitoring kan PNP Albay. Jimmy nasalita sa report. Pasalamat si Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez dahil sa kanakaging Semana Santa dahil mga datakulang kaso o insidenteng nangyari sa kapalibutan generalmente naging matrangkilo ang pasi orden. Sigun ini kay PD Police Colonel Noel Nunez, duwa man sa nang pangyayari anay rehistro pa na nakaging Holy Week ang aksidenteng kinainbultuhan kan PNP patrol car sa Kawa-Kawa, Ligao City kung saan sobra 15 personas ang idinalagan sa ospital asin panduwa yuan kasunin pagkalamo sa salog sa Pulangi gadan ang biktimang nagkarigos. Apwira kanida ay maniniba pang mga pangyari sagkod naglipas ang mga reliyosong aktibidad matrangkilo sa sumada ang kapalibutan sa ginibong monitoring asin pagbabantay kan kapulisan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Mga tugang, iba pang report. Hali dyan sa luwas. Dumang kita sa report ni Joshua Bino. 4-day work week. Ipapautob sa mga non-uniform personnel kan PNP Bicol. Report kay Joshua Bino. Mahigot man nun niya na pinagpapautob ka na Philippine National Police o PNP digdi sa Bicol Region ang pinag-aapod nindang ENERCON o kaya Energy Conservation Measures may kinaraman sa namamatian nga ng krisis digdi man sa rehiyon na Bicol maging sa bilog na Pilipinas dara ka na paglangkaw sa presyo ka na produktong petrolyo asin paglangkaw sa panresyuhan sa ibang mga barakalon. Susog sa direktiba ni Acting Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda ang gabos ng mga opisina kan kapulisan digdi sa Bicol Region iyo ang required na bawasan ang konsumo sa kuryente kung sa susog sa direktiba palsukon dapat ang mga day naman tigagaramit na mga ilaw palsukon ang mga nakatinggang mga equipment asin iba pang mga ikapay sa opisina asin na i-optimize ang paggamit ka na air condition. Apuera kay ni, ipigpautob naman ang 4-day work week schedule para sa mga non-uniform personnel ka na kapulisan digdi sa Bicol Region. Sa paagi kay ni, mabubawasan man ang konsumo sa pag-commute, konsumo sa crudo sa parehong mga personnel asin mga opisina, sharing man bawas gastos naman sa mga non-uniform personnel ka na PNP. Apuera kay ni, day man maapektaran ang dalagan kan mga operasyon ka na kapulisan kung saan ang mga uniform personnel man tiniduman giraray sa saindang full operational status, visible, asin presente sa mga kapulibutan, may mga patrolya, checkpoint, asin pag-responde sa mga emerhensya. Solamente, mga non-uniform o kaya mga office worker na mag-asirarong sa 4-day work week. Alagad itong generalmente operasyon asin trabaho, mandato kan mga kapulisan dahil man maaapektaran sa mga pigapautob na lakdang kan PNP digdi sa Bicol para makatipid sa konsumo ng crudo asin kuryente. Dagdag na barata, Josh Pabino, DCGB. 15 o 150 production operators na katalaan na palargahon kan lokal na gobyerno kan tabako sa aga para magtrabaho sa Batangas. Detalye kang report kay Jomar Bien. Maabot na naman sa 150 mga persona ang magkakaiguanin trabaho sa espuerso kan lokal na gobyerno kan tabako. Inian ipinahayag sa DCGB News kasudma ni Sosimo Bueng Consejo ang pamayo kan peso kan syudad kan tabako susog sa iya ang mga iniiyuan ipinairarom na sa orientation kasudmang hapon para makapreparar na sindakan sa indang biyahe para sa aga pasiring duman sa Lipa, Batangas para makapagtrabaho. Inunambitan ni Buen Consejo na ang 150 ini iyuan bunga kan pinakaultimo na naman idang recruitment activity para sa sarong kumpanya duman sa Lipa, Batangas na nangangaiponin mga trabahadores asin ang mga ini iyuan hali sa manlaylay na parte kan probinsya kan Albay. Sigun kay Buen Consejo, dabos na ini nagpakapasar sa interview, nakapasar sa medical examination, asin nakatalaan na magtrabaho nin 6 na bulan probationary employment sa naon duman sa kumpanyang nasa Lipa, Batangas, asin may pagkakataon na maging permanente sa trabaho. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:21 po din pag-aga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa Lado Nacional.
Senador Bam Aquino ipinagsuwestiyon ang makaskas na pagtuloy na ayuda sa mga health workers. Inang pangapudan ni Senador Bam Aquino sa gobyerno na sigurohon na panagos ang operasyon kan mga ospital sa Tahaw kan panagos na epekto kan krisis sa petrolyo sa nasyon sa pagdangog kan proactive response and oversight for timely and effective crisis strategy of Protect Committee. Ipinagsuwestiyon ni Aquino asin sinabi kay ini ang makaskas na pagkataon ng mga targeted subsidies para sa mga health workers, kasabay ang mga nurses, doktor, asin iba pang mga trabahador sa ospital. Sinabi ni Senador na makatabang ng ayuda para mabawasan asin ang gastuson asin masiguro na dain na huhudyan ang paghatod din mga serbisyong medikal sa publiko. Tinawan niya nindoon na pag-itaas kan presyo kinin gasolina asin krudo ang direktang epekto kay ni sa sektor nin salod, partikular na sa mga health workers na oral daw na nagbabiyahe papalaog sa indang trabaho. Sa tinawan nindoon na kritikal ang padagos na operasyon sa mga ospital sa panahon ng krisis, kaya kaypuhan na malinaw ang atab na aksyon para sa gobyerno para mamantiner ang kalidad kan serbisyong pangsalod. Minidbid man ni Aquino ang importante asin mahalagang papel kan lokal na gobyerno sa makaskas na paghatod nin ayuda para makaabot tulo sa komunidad. Si Aquino ang inot na nagpatanid may kinaraman sa krisis sa nasyon asin nangapudan na magdeklarar ang gobyerno nin state of national emergency para epektibong masimbagan ang mga problema. Sinunod naman ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin nagdeklara nin state of national energy emergency sa paagi kan Executive Order number 110. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal, nagpreparar na ang mga mahilig sa magpreparar na ang mga mahilig sa nightlife asin mga tambay sa kanto. Ini dahil opsyon o pupuna ang paglansar kasudma o pinuna ang paglansar kasudma kan Department of the Interior and Local Government o DILG kan Philippine National Police ang pig-apod na Safer Cities Initiatives sa Metro Manila para linigon ang tinampo asin kortaron ang mga petty crimes. Kamautan kan programang ini na mas higpitan ang pagpapautob kan ordinansa asin public order para masigurong ligtas ang kada namamanuan sa ero kan mga bagong inisyatibo. Makusog ang papautob kan curfew sa mga menor de edad. Bawal ang menor de edad sa tinampo pag-abot kan alas 10 nin banggi. Limitado man ang pag-videoke sa god alas 10 nin banggi na sana ang karantahan apera na sana sa okasyon na pinagtutugutan arog kan fiesta. Bawal man mag-shirtless o daing pangitaas na sulog sa mga pampublikong lugar. Masigpitan man ang pagbantay kontra sa mga nag-irinuman sa tinampo asin illegal gambling. Sigon kay DILG Secretary John Vic Rimulya na initially dumango na sa Metro Manila mapoon pero eventually ibabalyo sa gabos na major urban center sa bilog na Pilipinas. Trial ini ngunya na bulan sa Metro Manila. Masunod ang Cebu, Baguio, Bacolod, gabos na mga lugar. Dagdag pa niya nagigibuhon na mas ligtas ang Pilipinas, makakalaom ang publiko na mababa ang krimen. Posibleng magpaluwasin desisyon ngunyan aldaw si Presidente Ferdinand Marcos Jr. May kinaraman sa propwestong bawasan o suspenderon ang excise tax sa petrolyo. Inakasunod ka nakatalaan na pagsumiter kan Development Budget Coordination Committee o DBCC kan sa indang rekomendasyon sa Presidente. Ang DBCC kompleto kan mga panginot na ahensya sa ekonomiya nagkondukta nin pag-aadal sa epekto kan panagos sa pagitaas kan presyo nin petrolyo sa nasyon. Sigon kay Palas Press Officer Claire Castro, ilalatag kan komite ang sa indang pag-aadal asin ang posibleng lakdang para mabawasan ang epekto kaini sa publiko. Pigahalat man kang presidente ang resulta kan pag-aadal bilang basihan sa paggamit kan sayang emergency powers para sa polisiya sa fuel excise tax. Dagdag pa ni Castro na kung mapapatunayan na makakarahay ang rekomendasyon, posibleng tulos ining aprobaran ni PBBM. Pwedeng gamiton ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang poder kaini na magpautob rin price freeze sa mga petrolyo
kapag nagduro-diretso ang pag-itaas kan presyo ng produktong petrolyo. Inan pinag-insiste ni Senador Sherwin Gatchalian, lalo na kapag ang LPG puminakol sa 40 pesos kada kilo na pwedeng maging trigger sa presidente para gamiton kay ng power o ang poder na magpautob ng price freeze sa gabos na petroleum products. Paliwanag ni Gatchalian ang LPG sarong basic commodity asin kapag nagpadagos ang pagitaas kay ni dakol na mga negosyo ang maapektaran. Sirarom kan oil deregulation law kapag nagdeklara ni state of national energy emergency pwedeng gibuhon kang presidente na i-take over ang oil facilities para matanos ang supply ng produktong petrolyo. Siring man pwedeng i-take over kan gobyerno ang operasyon kaibahan ang pag-freeze sa presyo. Nagtutubod si Gatchalian na bako malabog ang paggamit kang presidente nin price freeze lalo na kung magpapadagos pa man giraray ang tensyon sa Medio Oriente. Mga tugang isusulong po ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang pagtaonin poder sa gobyerno sa pagikan Department of Energy o DOE na paramyan trust na i-take over ang operasyon kan oil industry sa panahon ng krisis sa petrolyo. Apera digdi papakusugon man ang poder kan Philippine Competition Commission o PCC sa pagbakla sa cartel at price manipulation sa industriya kan petrolyo tanganing maprotehiran ang interes kan mga konsumadores. Nagkapirasa na ini sa laog kan House Bill 8824 na sinulat ni De Lima may kamautan na amyandaran ang Republic Act 8479 o Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998. Sigon kay De Lima, napapanahon ng ripasuhon ang Oil Deregulation Law tanganing daimaging inutil ang gobyerno sa panahon na pagabat ang kalbaryo kan mga Pilipino sa palabaw na presyo kan krudo. Siraram kang propuesto peparumpag ni De Lima ang Department of Energy, Department of Justice Task Force na orihinal na misyon yon investigaran ang bako magkanigo na pagitaas kan presyo ng produktong petrolyo asin itaw ini sa PCC. Mantenido sigon sa DOE ang monitoring and operational authority asin isasabay na ang power to temporarily take over or direct industry operations during the national emergency. Kaibaan man sa propuesto ni De Lima ang pagbuhay sa Oil Price Stabilization Fund o OPSF tanganing dai pasa nin direkta sa mga konsumidores ang ano man na pagitas kang presyo nin krudo sa world market. Permado na po mga tugang ni House Committee on Justice Chairperson asin Batangas Representative Jervil Luistro kay ban si House Speaker Faustino Boji D. III ang sarong subpena testificandum et dosis tecum kay Ombudsman Jesus Crispin Rimulya. Sinugo kay ni si Rimulya na magdara ng certified true copies kan SALN kan Vice Presidente kanton 2022 sagko 2025 asin 2027 sagko 2013. Pinagirumduman kan komite ang Ombudsman sa iyang diretsos o pag-issue ng subpena na nag-ugat ng motion ni Manila Representative Joel Cua na magakuan ng 34 na pabor na boto sa kan Marso 25. Sigon kay Chua, kay panitanganing makakuanin importanteng ebidensya base sa naging letter motion ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno. Sulamenteng si Cagayan de Oro Representative Profes Rodriguez ang nagkontra sa lakdang. Inapod niya ining sarong fishing expedition dahil wala man ni ultimate facts na nakapalaman sa mga natatadang reklamo na direktang nagunambitan sa SALN kan Vice Presidente. Pero tinawanin doon ni Bicol Saro Party List Representative Terry Redon nagikan sa 7.2 milyon na network ni Duterte kan taon 2007 kang inot ining maglaog sa gobyerno naglubo nin 88.51 milyon kan taon 2024 sa sarong pag-itaas na rehistro bilang 120% na spike. Sa ngunyan, duwa sa orihinal na 4 na impeachment complaint ang matinidong buhay. Nakasentro ang mga ini sa pigasabing sala na paggamit kan confidential funds, panunuhol at iba pang pagsuhay sa 1987 Konstitusyon. Piglalauman daw na mabilog asin maglaog sa sarong tropical cyclone ang Ubagyo
sa Philippine Area of Responsibility ngunya na bulan ng Abril sigon sa State Weather Bureau. Base sa pinakabagong climatological track ngunya na Abril, posibleng maglandfall ang bagyo sa nasyon. In kaso, sa babang parte kan Pilipinas ang entry point kan bagyo, halimbawa maglaog sa Eastern Mindanao, posibleng maglandfall sa Caraga, Visayas o Mimaropa. Dagdag pa sa report na nagkaper ang bagyo sa Abril, yung nasa Sirangan kan Visayas o nasa Bicol region, asin magtiner sa Luzon, alagad da ini matama imbes matiko sa luwas kan par, sagod na magluya na sa naini bilang low pressure area o LPA. In kaso mabilog ang bagyo, ina ni katulong malaog sa nasyon, asin apo doon na Kaloy. GB News Express. News Express. GB News Express. 6:31 oras po sa Pilipinas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. For liver health, level up na. Liverate Pro, Silimarina, multivitamins pa.
Ang Livrate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Livrate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Livrate Pro! Mabibili ang Livrate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Livrate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Livrate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Livrate Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, nin may pagmakulog, asin nagahatod, nin magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Livrate Pro. Ang Livrate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Livrate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na! Livrate Pro. Mabibili ang Livrate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Livrate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Livrate Pro. Liver up na tayo with Livrate Pro. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginet. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:38 po nin pagkaaga, pinagsasabing napabagsak po kan Iran ang nagkaperang aircrafts kang Estados Unidos mantang nasa rescue mission sa pilotong lunad kan pinabagsak na US fighter jet sa Southern Isfahan. Inang kinumpirmar ni Ibrahim Solfogari
tagapagtaram kang Islamic Revolutionary Guard Corps o IRGC Katam al-Ambiya Central Headquarters na inapod ang rescue operation kan US bilang complete failure. Sigon sa military officer kan Iran, duwang C-130 military transport plane asin duwang Black Hawk helicopters ang napabagsakan puwersa armadas kang Iran. Igwamanin mga retrato na ipinaluwas kan weekend ang nagpapahiling nin wreckage kan American plane asin helicopter sa Isfahan. Matapos i-report kan US Special Forces na rescue na nindaan na wawarang airman o mga airman kinumpirmar o airmen kinumpirmar man ni US President Donald Trump ang pagkasalbar sa US airman matapos ang ginibong operasyon sa mabulod na lugar na saro sa inapod niyang most daring missions sa istorya kan Amerika. Business News. Business News. Ipinautobnakan kumpanya ng petrolyo ni kalimang magkasunod na simanang big time oil price hike dahilan sa gyera sa Medio Oriente. Efektibo kasabagong alas 6 aga, ang gasolina naguminto po nin 5 pesos 90 sentimos kada litro. Ang diesel 19 pesos 80 sentimos kada litro. Dagdag sa presyo o ang dagdag na presyo mantang ang kerosene may dagdag na 9 pesos 10 sentimos kada litro. Inot ng inako kan Department of Energy o DOE Secretary Sharon Garin na malabog na magbaba tulos ang presyo kan produktong petrolyo. Health News kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. BP, good morning sa mga tawantabay. Guminibo din aksyon para preventaran ang strokes sa pagikan pag-adaptar nin healthier lifestyle. Ina makusog na abiso ka mga eksperto sa salud sa tao kan nagdadakol na insidente nin stroke na pagdinimala 6 feet below the ground ang destinasyon nin sarong individual. Sigon sa World Health Organization o WHO, na kumaon nin healthy asin bawasan ang konsumo nin asin, maging physically active sa pagi nin pag-ehersisyo oral daw, mantineron ang healthy weight, day mag-inom nin alak asin magsigarilyo. Health News from Newsbase, Mardila, day iba. Mar, salamat Paring Mar. Mientras tanto si Jaime Bordales sa kamugtakan kang panahon hali sa Pag-asa. Nagibibig marahay na aga sa mga paraantabay para sa sutuyang weather forecast. Apektado man gararay kang ridge, kang high pressure area ang northern asin central Luzon. So yun po ini ang naging rason kung natakit ang nagbilog na panahon. Sa naging resulta kung yata ba ang tsansa mga pag-uran. So, depending on their stemming ridge ng high pressure area, iyo inibp ang mas mainit na panahon sa satuyang kapalibutan. So, sa ngunyan, wala kitang namomonitor pa kan sa tuyang area of responsibility. Pero igwa kitang nahihiling na cloud cluster duman sa Pacific Ocean. So, haray pamanini sa satuyang nasyon. So wala pa siyang epekto. So digdi manggiraray sa Kabikulan ang sa tuyang duros hali iyan sa Sirangan, moderato sagkod sa o maluya sagkod sa moderato man sana asin ang sa tuyang mga kadagatan magiging banayan sagkod sa katamtaman man sanaan pag-alot. Ang sa tuyang temperatura sa maghapon pinakahabawa na sa 22 degrees Celsius asin pinakahalangkaw na sa 33 degrees Celsius. Sa tuyang heat index, ang sa tuyang forecast heat index digdi sa Legazpi nasa 39 degrees Celsius. Asin sa ibang lugar kan Kabikulan nasa range man yan puon na 36 sundo nga 38 degrees Celsius. So kaya mag-ingat mga giraray itong sa tuyang mga kababayan dahil po muna magparaluwas puon sa oras na alas 11 ng aga sundong alas 4 dahil dyan po biglalauman ta na halangkaw talaga sa tuyang mamamatayan na heat index. So yan sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon halip po libre sa Pag-asa DOSP Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat marahay na aga. Mga tugang sa inupong dadangog ang detalye kan mga bareta ngunyan pongaldaw. Hali po sa Newsbase kan DCGB. Sinurat po yan ni News Director Mar de la Cruz.
Katuwang po si Nicole Ann Gloriani as in Sharamay Leron. Kasabay ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB. Garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sandali lang. Nagdadalo ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, oy, dito muna tayo ha, para po naman mga tugang sa mga liver lovers, tangunya na alaw. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on at ay later, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid Pro.
Liberaid Pero Pro. That's right, Liberaid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liberaid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liberaid Pro ay over-the-counter OTC drugs dahil ito ay maring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberaid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liberaid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Liberaid Pro. Available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug in all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liberaid Pro. Pag may sintomas na namatian mga tugang, magkonsulta po tulos sa doktor. Dahil po magkonsulta sa online. Doktor naman. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sige, ano ba yan? Presyo kan petroleum products. Pamahawan. Kumusta na kaya nako? 134 kaso hapon, nag-increase ki pirangan ito 18 pesos. Mga nasa harani ng 150. Ha? Sobra na nga ng 150, di ba? Sobra ng 150 ang litro kang diesel. Joshua Bino, anong latest dyan? Kabin, Joshua. Hello? Go ahead, Joshua. Nawala. Naputol. Sige daw. Naputol. Okay na. Oras natin 6 minutes before 7 in the morning. Mga tugang diri po sa tuyang programa. Aramon tala mo ng latest kaiyan. Kay ba po si kay ba tabi si Miss. Hello. Madali lang, Joshua. Madali lang. Si Jennifer Vinson, para po sa dagdag na sitwasyon, hali po dyan sa luwas, may kinaraman sa petroleum products. Jennifer, good morning. Good morning, VP. Since na to yung mga paraan tabay, good morning po. Yeah. Sa dagdag niya to pong bareta, tapos na po ang Holy Week, pero kalbaryo pa rin sa mga motorista ang padagos na paglangkaw kan presyo nin petrolyo. Sa paglibot-libot ko po ngayon na aga VP Henry sa mga gasolinahan as of 6:30 a.m. Ngunya na aga sa presente ang pamresyuhan may napakol sa halos 160 na po VP ang presyo ni diesel. Enot po sa Shell, sa fuel save diesel nagakantidad po inining 157.50 pesos. Sa V-Power Diesel, 163.40 pesos. Sa unleaded, 106.70 pesos. Asin sa premium, 110.50 pesos. Sa Petron naman po, ang Diesel Max nagakantidad nin 152 pesos. Turbo Diesel, 155 pesos. Sa unleaded, 100, sa premium, 102 pesos, asin sa premium, 100 pesos. Sa ang gasulihan na hanawan po ng Eastern, ang diesel, minakantidad 150.40 pesos. Sa indang tigapod na green gasoline o ang unleaded, 101.80 pesos. Asin sa premium, 102.70 pesos. Asin sa huri po, sa gasolinahan ng T-Oil, naara ni digdi sa Tahoe Road, 135.10 pesos ang presyo ang kantidad ni diesel. Asin ang unleaded nagakantidad ng 98 pesos
Sa premium naman po, 99.70 pesos. Yan po, VP, ang Jennifer, hello. Yes po, VP. Saan ang may pinakababang presyo kan diesel? Boda saan may pinakalangkaw base sa mga gas stations na naikot mo niya na aga? Ngunyan po, VP, ang pinaka-ababa na ang kantidad ng diesel sa mga gasolinahan, iyo po ang Eastern gasoline station, nagakantidad ng 150.40 pesos. Okay. Apuera po sa pinaka-alangkaw, iyo po ang Shell po, gasoline station, ang sa indang V-Power diesel, nagakantidad na ng 163.40 pesos. Okay. Yung sa kasubang kasuhapon pa po, halos 15 or 18 pesos ang itinaas po niya na aldaw as of 6:30 a.m. Okay, sa Petron, magkano ano sa diesel na? Sa Petron po, VP, sa Diesel Max, 152, tapos sa Turbo Diesel Ninda, 155. Okay. Saan pwede magkarga ki unleaded gas ang sa tuyang mga auto na nakagasolina na mas mababa ang presyo? Sa unleaded po, igwa po kita digdi sa sea oil po, 98.80 pesos ang sa indang ang sa indang unleaded. Okay. Tapos sa premium naman po, 99.70. Okay. Iyo po ang pinakaababa na kantidad mo niyan sa ang gasolina. Kumpara po, sa VP. Petron, Buda Caltex, magkano sa Petron? Pakiulit. Sa Petron po, VP, ang kandidad na po ni kana gasolina, uni pong sa premium, 102 pesos. Tapos sa indang unleaded, 100 pesos. Tapos sa Shell naman po, VP, ulitin ko po, 106 ang sa indang, 106.70 pesos ang sa indang unleaded, tapos ang premium 110.50 pesos. Kaya ang pinakaababa po talaga digdi sa sea oil. Okay, thank you, Jennifer. Sa gasolina. Okay, thank you, Jennifer. Buday pang movement sa presyo kang LPG. Wala pa, no? Wala. Wala pa po, VP. Wala pa pong pagbabago sa nakaaging semana po, VP. Okay. Sige. Yan po, VP, ang hapot po ngunyan, hanggang ang penitensya kan arog kading sistema sa pagtagos sa paglangkaw nin petrolyo. Dagdag na bareta halidigdi sa luwas. Ako po si Jennifer Vinzon, DZGB News. Thank you, Jennifer Vinson sa report. Hali po dyan sa luwas. Dumang kita kay Joshua Bino sa May Daraga area. Joshua, kumusta dyan? Yes, Kitty, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sobra sa triple na inilangkaw na ngunyan VP Henry kan presyo kan mga produktong petrolyo, partikular naman ang krudo. Pinakahalangkaw na presyo kan krudo digdi sa Daraga Albay, pinapakol na tabi VP Henry sa 162 pesos. Yun na yan ang pinakamahal. Pero sa roon tatabi VP Henry, na presyo kan mga produktong petrolyo digdi sa Daraga Albay, inutunta ang Petron, ang saindang Diesel Max, inaabot sa 152.30 pesos. Turbo Diesel, 155.30 pesos. Sa gasolina, unleaded, 98.20 pesos. Asing sa premium, 100.30 pesos per liter. Sa Caltex BP Henry, ang saindang diesel, 153.70. Ang power diesel, 155.70 per liter. Sa gasolina, ang saindang unleaded, 102.90 pesos. Asin ang saindang premium, 103.90 pesos. Sa Shell gasoline station, ang saindang BP Henry Diesel Saver, ordinary diesel, 163 pesos. Asin ang Diesel Plus, 162.7 pesos.
As in pag-abot naman sa gasolina, ang sa indang unleaded, 103.4 pesos. As in ang sa indang premium, 104.4 pesos. Yan, VP Henry, na pamresyuhan ang mga produktong petrolyo digdi sa Daragalbay, sobra pa ini sa Calintorado. Diyos Mabino, DCGB. Sige. Okay. Thank you. No, tanggalan mo yung sinasabi ko. Okay? Sige. Thank you. Oras Pilipinas, mga tugang alas 7 na ninaga. Hello? VP, good morning. Good morning. Mga pudan lang tabi ako sa aliko. Yeah. Baka pwede tabi, mag-reading na sila. Okay. Nga rin makabayad na. Nata, dapat ko ta. may pambayad ka na? Masubya pa ako. Baka sabi mo, pasublyon mo ako. Ako wala pang pabayad. Subsidy. Subsidy. Mata, tagkauroon ko si Mayor kung paano itong subsidy na pigasabi niyang 300 pesos, di ba? Okay. Ang tiga ditang milang kaya digdi kung so naga-reading mo niyan. Dati pag nakamotor siya. Oo. Tibad mo niya, nagalakaw na lang. Di abuton pa ini kisiyam-siyam pag-reading. Yeah. Sayang ma. Bata, mahal ng gasolina mo na. Mahal ang gasolina sa motor. Baka maglakaw na. Kaya, tibad, maglakaw, makaisip, maglakaw na lang. Abuton ni isang bulan bago maka-reading. Problema yan. O basta, maglakaw na kiatab para makareading tulos. Iyo? Iyo, tabi. Okay. Thank you. Sige, thank you. Alas 7:02 na, oras po sa Pilipinas. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na Alright, mga tugang. Salamat po. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcast. Kansa nung pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. God is good all the time. Bareta alas 7 susunod na. Tambalang News Director Mar de la Cruz, asin po Miss Jasmine Baloloy. Goodbye. Mabuhay. I love you all. Hanggang sa mga tahanan kanyang. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si baby?